Sidekka toi, apalagi kalau sedekah sama seorang ustaz, apalagi uponi terus terang ngaji marenta loto matu. Lebih baik upau daripada lisu ka manoko-noko. Maka desa aja na masoko mai. Ibu? Oh, Ibu. Siangka memang metto mi, betul tidak? Nah, iya maneng mi ro muduppa. Sidekkamu itu muduppa, mujuju bakimu, mujuju bosaramu, mebbu ko beppa ta subuh-subuh mobi mako. Iya maneng mi tu muduppa mabbangun, kamana ni appalanna tajako ke suruga. Cuma ko de mupegau sempajang lima wettuewe, majjuju baki ko lo ti beppamu, tame bakimu suruga, iko depa ko gaga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ibadallah, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah, yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Camat Kecamatan Belawa, yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Haji Husain Saide bersama keluarga, yang saya hormati dan saya muliakan Ayahanda Ketua Gemantik, yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Kepala Desa, Bapak Lurah, yang saya hormati dan saya muliakan para guru-gurutta, alim ulama, bapak-bapak, ibu-ibu, anak-anakku semuanya yang insya Allah kita semuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan atas hadirat Ilahi Rabbi, karena dengan limpahan rahmatnya kita hadir di tempat yang penuh dengan keberkahan ini. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan pada sore hari ini bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan majelis kita pada sore hari ini majelis yang dirahmati dan diberkahi oleh Allah. Salawat serta salam kita curahkan kepada junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang telah menjadi teladan bagi kita semua sehingga kita akan selamat di dunia dan di akhirat kelak nantinya. Bapak-bapak, ibu-ibu, anak-anakku semuanya yang saya hormati dan saya muliakan. Alhamdulillah, onna utakkappo tasselengnga wasengngi loka makkatobba leppereng. Alhamdulillah, egana jamaah anak tauwe kuede mabbere jamaah. Okko toli mappakko tuttui modele'na jamaah ewe massempajang dalam lima waktu, mabelai abalae, degaga to kasi-asi kutu kampong. De nale masigi e lapangangnge full massempajang bere jamaah assara. Na iyanatu kaminang maressa sempajang bere jamaah subuh na assara. Tapi alhamdulillah hari ini pecah rekor. Alhamdulillah. Weh, luar biasa. Tapi loka makkutana. Mappakko garo? Iya. Mappakko tuttu lima wettu. Jolo, dessana de umakurang teppekku idi, yolo utane imangnge. Wege imang rawatibna ko. Mappakko tuttu kana jamaah ku penno de nale lapangan namu sempajang subuh. Begitu. Oh, kado e. Amana bala muballaika e. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kado mi bawang demi menyelamatkan diri. Bapak Ibu yang dirahmati dan okko toni mappakko tettu e, insya Allah mabbarakka yang mereja ketta pakka ya ribahas ko to mammera senna peringatan Isra Mi'raj Nabi ta kapang salah sempajang mi. Jadi ko toni makko iye mabbarakka ni, salama ni, aga bicara mai. Aga bicara mai ko to salama na. Na salama ni tu. Cuma iya miro wakketoreng, iya ko asara bawang na iye bawang masigi mapperingati makkewe, ero bawang na massempajang asara. Emi ko najamai asara mangaribi de, najamai isa subuh de, najamai subuh loro de, addampengekka maraja. Paggoncinna tanganna suruga sempajang lima wettue. Ko mappettu-pettu batemu massempajang, iyanaritu gonci sippo-sippo tomi tu tawamu. Tapi kangkami tu ko gonci sippo-sippo daripada de siseng ga, berarti mulugu mua tanganna suruga. Ko de siseng gaga, wabillahi taufiq wal hidayah. Ebo? Ebo? Adi, apa ko tuttu maro di? Asara full? Mangaribi full? Isya? Subuh? De mateppe. Jamaah yang rahmat dan mulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ebo? Pas sedangkan idi ustaz dari takkalupa. Daripada tau teppu. Aleta yala contoh. Supaya aja tapakkua, betul tidak? Emi tu nama jako de to massempajang, pura ka makkutana ko guru tappung. Baru-baru mo ye. Niga jolo puttama suruga? Nasa imangnge? Salama no, Nak. Nasuro ka na, idi na maju mancaji kaka. Iko na, iko tosi yolo. Ko tama no suruga muhacce toni. Pura si mabbere selle giri si kasi. Suro ka mela da tikulala. Sisemmu tama suruga, siseppa-seppo ya aja na sitengnga-tengnga. Majako sitengnga-tengnga mi. Sisemmu tama patama manenni. Supaya macce tokki, alhamdulillah. Eko ya mela doa de na pakor lampena. Mahonco mi. Pak madodo nya anu ko kasi babuaku. Aronifi. Biccu baruku de wata manyawa. Dan apa ada ko ima, apalagi ko masigi mapake pasti sejahtera. Pasti sejahtera. Ko de usala gajinna bangsana ko masigi mapake ta 5 juta lo yase. Tapi begitu kan? Berapa gajimu di sini? Jujur kok, kumintakan kok. Ih, apalagi bapak lu latto-latto, ih. Iya toh? Barakkana. Barakkana, tapi ingarangi. Ingarang toi. Ini kok macam mangi latto-latto, sidekka toi. Iya, sidekka toi. Alhamdulillah. Sidekka toi, apalagi kalau sedekah sama seorang ustaz, apalagi ufoni terus terang ngaji marenta loto matu. Lebih baik ubau daripada lisu ka manoko-noko. Maka ada saja na masoko mai. Ebo? Oh, Ebo. Siangka memang metto mi, betul tidak? Na iya maneng miro muduppa. Sidekkamu itu muduppa, mujuju bakimu, mujuju bosaramu, mebbu ko beppa ta subuh-subuh mobi mako. Iya maneng mi tu muduppa mabbangun, kamaneng ni appalanna tajo ko ke suruga. Cuma ko de mupegau sempajang lima wettuewe, majjuju baki ko lo ti beppamu, tame bakimu suruga, iko depa ko gaga. Iya. Betul nih. Aja mucapai deceng taccedde e. Magai, namuni badami sibatu awi tu deceng pappe cedde e, ko nawalekki Puang Allah Taala, de gaga paggangkanna. Tongke teppana mateppe. To dega teppana de mateppana, de meseng ke yoli ko to dega teppamu, tongke memi teppana yoli. Ebo? Itu. Jaji paling pertama nasa gurutta, imam masuk surga. Selamat no. Kamaneng kamu? Nasa yetu naseng imange. Agaro? Alena mimangi mabbere jama berarti nyameng, dega susah. Desa tu gaga to masussa tina massempajang, engka massempajang passasang. Engka massempajang massasa. De gaga tu mattengngang, Allahu Akbar. De tu siwada aku malah dikasih deppe, de gaga tu. Makanya ko engka massempajang pasti makessi assisompungenna padanna rupa tau, de gaga sisala-sala. De gaga na de na siwada tu. Ko massempajang, wa purana ba, makana la yadkhulul jannata qati'un, de nattama suruga to ye pappettu assisompungenna padanna rupa tau. Engka ga massempajang passasang? Engka ga? Engka? De gaga? Purapi? Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu? Pak? Alhamdulillah. Tama suruga. Maka maneng kasibu imange? Nase, abaca doa salama. Imange to. Nyameng, anre maneng, de gaga susah tu. Kaga to mannasu masussa. Kada wene tana je baca doa salama yang sejameng. Contoh. Losi mada sita. Losi pada model ko lima sella tawede tu, ko madang ita. Accappurenna, boy. Ilemmessi, macam itu mate si, imangnge to. Pura siaro, imangnge maneng, imangnge maneng, imangnge maneng. Ko paham, Bu? Iya, maka tona pale akkasi paccarama ka. Nasa jolo-jolo. Paccarama ko nadi ka? Iya, Bu, paccarama ka. Maka toni aku, nasa de. Iya, iko nasa ipatama ko jolo naraka, mappangaja koro, pato masalah maneng mi koro. Awe, asolangeng patu. Jamaah yang rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Muhammad, sedangkan ko lino maccenne-cenneki, losiki patama ko naraka. Kecuali iyaro natuju naseng gurutta, ko makkada magai, iko maccaramangi makkada assekka ko assidekka ko na de nengka massekka massidekka. Anennengi naseng benemu, aja mupanrasa-rasa benemu nalena pallalengi bainena. Bangsana ero naseng natuju. Ka, oh iye pung, terima kasih. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah. Nah, salat. Sempajaki budi. Yaitu sempajangnge laleng naddampengi tassalata Puang Allah Ta'ala. Antara subuh lokko loro, oh, de nulle jaming aleta de to tappasala. Sempajaki. Cocok naseng ero, naro kada pagalle baniatta. Tapala togi ero baca-bacana jokkani mabbere jama. Cuma, iyaro ko tolo mabbere jama aja mega protes. Imam diangkat untuk diikuti, bukan untuk dilawan. Nappi sala cedde imangnge mapprotes ni. Depa nalesu, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum." Mette mani koro, mette koro, mette koro. Ah, kana jetu imam, salah, salah, lebbi ni ko memang, memang. Syukur, syukur, ko na palettu mi barasallang. Maga ni coba na mattengngangi sujud, na luppe kowe, lono maga. Loni maga. Bu? Napa ko to massempajang, cocok ni, puri paham mana makkeda sempajang paggoncinna tengngana suruga. Kunci segala kebaikan, diterima segala kebaikan kalau bagus ki salat. Betul, salat pencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Betul. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sempajang balik anu mappajaja. Betul. Iyatu sempajang laleng naddampengi tassalata Puang Allah Ta'ala. Betul, jamaah yang rahmati Allah. Cuma aja massempajang bawang, pekessingi tumakninana. Aja mamaling-maling. Pertama, aja massempajang pada sese manukengnge. Kata tu massempajang sese manukeng? Allah. Mago ko. Massempajang mappito-pito. Takabbere ni. Muganggu ki. Engka to tu, engka to, engka to, massempajang. Allah, marukkani sama napu ima, alhamdulillahi rabbil alena marukka to bacai. Kenapa kutiko mana pale maju koro mancaji imang? Aja muganggu ki. Engkani imang. Kan imang. Pada ri imangnge, ko malolo mappakku imangnge, imangnge mako apalagi lo tama ramalangnge. Jakka masuruga pada yakkatte pada muaddempereng mi tama naraka. Apa nonreni iya masussani yati. Massempajaki aja mubalai. 20 rakana de nalebbi, de nagenna 7 menne. Imanna mapance, malolo. Idi matanreki, Allahu Akbar, subhanallah. Tokkoni ada di napi ya welekkai, maga ko tu. Pura wampareng, pura wampareng nana, kaena, napi dua raka, uwanani kakak na jolo-jolo na. Ammana na suruga makkattaina iko tama suruga yang malepa naraka. Manyanyawamu tu na maponco lekkekmu. Di lampena lekketta, napaki tokko, sujud ni. Maga ko tu. Aja mubala pagalle tumakninana. Aja kammana massempajaki na ternyata tappo kepole yolo mero appalanna maka de gaga sia-sia bawang. Maka toni bala de nengka nassempajang. Iyaro de nengka nassempajang, dapa-dapa ko. Iya mubatama na laki buru ena, ko de nengka massempajang. Amana laki buru palesu ni bakkitamu memang. Ipalesu parengkaning ami, palesu bappene, muita mana pada-pada micalla. Te, kuburu mega he. Mega majjallo koro. Mega majjallo. Gora palisu, ka palisu, ka palisu, ka palisu, ka palisu. Mega kue. Ko cako mateppe, jokka na mucellengi. Bo. Masangame ko de nengka to massempajang, maibatama ni laki buru, ipalesu pake, ipalesu pake. Gora, "Ya Rabbi, irji ila dunya." Oh, bo, palesu, bo, rindo, bo. Weh, palesu, lona massempajang, lona massidekka, lona massumba, lona sema, palesu, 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 maka mereka, ammekko, mekko, ko tu. Ako lino manenna to, lettu siko manenna tu tu. Jamaah yang rahmat Allah. Ibu? Oh, Ibu? Napi tu wettu ni pammeraja Nabitta, ibita Nabitta. Engka makkunrai gocci-gocci timunna. Magaro makkunrai manenna. Makkeda anre gurutta asal engka makkunrai, ih, paccappureng asenna 1000 persen manenna na macapila iyatu. Tersinggung memeng no. I Sitti, i Mini, i Rosi, i Dani, i Nani, i Rani. Ah, menre arisammu. Menre kupommu. Ibu. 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 Tapi ko engka makkunrai manenna, ko engka makkunrai manenna macapila, ciri-ciri makkunrai mabessa na malabo. Ibu, aja lalo, assempajakki. Maddeppe malaika pi matamani laleng kuburu, maddeppe malaika makkutana, "Man rabbuka?" Niga lipau? Na de nagirisseng. Ma nabiyuka, de to, de to nengka yaccacceri ampe nabitta, carana beribadah to. Ma imamuka, imangnge bane ngarang. Imam Beddu Desa Lautang. Contoh. Contoh. Padahal tanna iyaro namasuk malaika e. Nigaro, ma imamuka, Al-Quranul Karim. Ko mulai bali iyaro pakkutanana malaika e, tamata. Itu magasenna, passempajangki pertama dalam kubur, maddeppe malaika makkutana, "Man rabbuka?" Niga pammu? Mate mala apa Allahu Rabbi. Ma nabiyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma imamuka Al-Quranul Karim. Makkeda malaika, "Atinro pada-pada tinro botting parue, muruntu onro kaminang malebbi ri sesemu, iyanatu onro illiyyin." Alhamdulillah. Itu to makkutte massempajang, ko madang itu berarti ressa. Alo alena na maressa, idi to tu na panrasa-rasa to. Tellungesso tellumpenni bacana Yasin na camate. Toli mureposi ki ha. Toli repo mani baba repo. Mate si engka si basingana takkappo. Weh, Puang Allah Taala, dampengi tamo. Terutama ya makkunrai. Jamaah yang dirahmati Allah. Makkunrai itu mawatang minreng. Ibu? Taperjangan apa? Ko minrekki tanpa sepengetahuan suami, apalagi de naleppa inremmu, pole mate-mate tadi na proseski. Iyanatu tujuanna sitongenna kui palesso to mate pole-pole yakka wekka tellu, satu, dua, tiga. Magai sitongenna mappauki, mabbarekkadaki, giliki mabbarekkada ridi parakkae. Kan kemana itu sijita na celeng. Giriki ko yakka pammulang, agi po makkadaki, de to gaga inrenna ye. Mappakkuro? Ko engka mate makkada de gaga, patteruni. Yakka pertama to inrenna engka mate makkada engka. Yakka kedua niga sanggup pajai. De gaga mate, taro ko tu. Nah, ini proses tak gato-gato terlangi dan bumi. Nampi tiro di makkunrai mata minreng. 10 mi juta pulianna gallakkai musiuleng. Nappa tagihamu ta 15 juta siuleng. Namo cassojo lakkemu nakana to stroke. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu. De gaga kue, de gaga. Komidori ae, anu, Belanda. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan Allah. Bu, Pak, iya tu to makkutte massempajang. Bitang ale malebbi'na bitta. Reppa suluni pakkalebu, si reppa, si pakkalebu, si reppa. Ini gak ya? To makkutte massempajang. Terakhir, jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah. Ngarai sekketta. Ya kami mati nurut baki massempajang, de mato makessing sipuketta pada rupa tau. Salah siddi jala iyaritu pakessingi sidekkata sekketta. Sekketta. Pada alena Pung Haji Husain ro, nafassuni sekkana ro. Sedangkan itu kupong itu tassidi-sidi sekka itu. Di mana ya tu yang lihat apa tu? Kemana ni ro bingkisamu siabu wita-wita nafassue ko ri saliweng. Iya, kasi we basi botolo na tarong akahar. Jamaah yang rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu? Ibu? Tapi yakin nggak? Mabessa alena. Pamage nappa takkapo tappanewa na ada katikula ala to bessa iye. To bessa iye. Asal engka to mega campa, wabillahi taufiq wal hidayah. Aya utanrangi ladde tu, ya nengka toli molli ka ulona madde na mega ladde paccampa. Terima kasih banyak, terima kasih. Aja tagerri-gerri wa, terima kasih. Atikku laleng mani visi. Massoko siki ye. Hawe. Hebo. Aja mu maka dipessu sekkemu, tana tokko iya, tana tokko iya, tana tokko iya. Mupassikola agama, na mau mucallo doi pamani. Ala ko makkadang kama gajinna gurunna, sidekkaiwi, de sana lo salah. Ana pakkapalai molli mangaji to mate, magi muca gandu sidekkai ko ri sesena mawasa. Salama maccolo-colo yaro dara toli lolongaki appalang. Aro wettuni pammeraja Nabitta, ibita Nabitta engka to manre buah zakum, liwe paina yaro toba si toba-toba, makkeda Jibril niga yaro? Maka Nabitta, "Niga iyaro?" Napadangi Jibril, maka Jibril, "Iyana to talliweng rekkanna, pessui sekke'na." Pessui sekke'mu, kata tu tau lomi pemilihan apa napessu sekke'na. Bawa nipi 12 sebbu, pui, nappa lo mancaji anggota dewan. Ega ko. Dena najellikko. Kan di dalam maga lempung. Anrasa-rasa. Karo pura kayo lima carama ko, aja juru teppusan nero kampung e. Nalanga tello desa kata nana mana tello ku lettu. Hawe, mu panrasa-rasana paccaramae. Iya tomi je to di makro. Tanana, lettu na Sengkang. Allah, pattodo na mani bawang. Hawe, toba tonga ka kasi. Dewa boga-boga kau ro. Nabari kanto ka, saya masih ingat waktu itu nabari kanto-kanto cella. Pura to yalanga beppa. Kebetulan engka sikaporo'na sibawa gana senna, iyaro ketarisallanna, engka kasokkora sibawa gana senna. Agaro, alhamdulillah, lettu mancaji burongko ko Sengkang. Awi. Ya kade bamani anak-anak ini, mati ni naseng magi nappa ku, ustaz kakak ni, mati ni. Mati ni. Baru-baru yewe. Iyaro ko to mabbere, sisemmu lo mabbere, pakessingi paressa-paressana. Tapi jangan apa. Bukan kita mencela makanan, enggak. Bukan. Aja na gara-gara ini nubba ya prasangka buruk, jangan. Pura iya mabela, Kabupaten Ngare orang maccarama. Kebetulan resenya di Sara, macuka-cuka mia beppana ta. Ya, iya, ya, saya kan suka kalau ada orang kumpul-kumpul di pinggir jalan, upaleppangeng. Sanu paleppangeng, tuda-tuda tona istirahat. Ya lo nama de kakak, tamase-mase itu ane we, beppa we, mate ya rubi bu nasa. Anu na, macukka-cukka ni. Ubarang, tikko laleng nale to hasiri ku je ibu-ibu. Aga ugili pada makkada ka, oh, mappakko memang metto miro resepna tekkoro kampongnge, Bu. Toli macukka-cukka memang mi. Dena badi di kue wehe, napi tu pada nakenna maneng ko penyakit gula, Pak, macenni pada macenningnge. Sukkuruki mani bawang. Engka pada nalakko, alhamdulillah. Degaga, alhamdulillah, degaga ye lino lepa-lepangeng he. Aja muto lo berburuk sangka, sogi te aja muto lo kada, aga napego, apa komitu najama nama. Awe, sogi ni ta iko engka momo kasi asi, Pak, ya iko momo na cosu taradare susungi, pole pega ye, pole pega ye, aga najama apa. Awe, hai muto dicarita jana ta. Ebo? Ebo? Terakhir, ibitang ale Nabi, ale malebbina Nabitta wettunna iba meraja, engka makkunrai gattung gemme'na. Oh, igattung gemme'na ibolo werede-rede. Mage makkunrai napoji selingkuh. Aja makkada, tobako. Jamaah Subhanahu wa Ta'ala. Ebo? Ebo? Keberhasilan seorang suami tergantung dari istri. Kegagalan seorang suami tergantung dari, makkada mage pale ustaz e? Iya, amammo, Pak. Apa de' gaga? Memang. Promosi. Amana loi, amana loi tambe di menre fungaji, ana mai. Jamaah yang ramai belakang. Ibu? Loki mita contoh kecil. Karena baru-baru diputuskan. Sisa meni lanta tenna mancaji Kapolri. Sisa meni lanta tenna mancaji Kapolri. Gara-gara makkunrai nenna. Laba lakkena lo mappalo, naganrusu tosi alena mattarima. Ya, anu ka, mappakkui ka, ipappakko ka, nai ka. Nenna. Magani ko mappakkoniro. Buranewe pusitona ko jama-jamangnge, nala marippe raja, tembak, dor, selesai. Tanpa pikir panjang, magani ko mappakkoro. Koro mana? Napi tu ridi makkunrai jaga ini. Jaga. Desa gaga kue behe. Makkunraina mi Balanda waseng. Jamaah yang rahmat dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada siang hari ini ada manfaatnya untuk kita semua, lebih-lebih untuk pribadi sang pembicara. Terima kasih atas segala perhatian. Terus. Terus. Tambe-tambe di sana pello. Jamaah. Ibu. Ibu. Bu. Begitu mi di. Ku ingat di sini banyak orang, sebelum saya akhiri jamaah. Siapa baca doa, Nak? Iko na, idi na, idi na. Imato siki, idi na. Idi na, baca doa nanti ya, Nak. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah, taddampengeng maraja terutama kepada Pung Haji. Ini di luar kontes. Kesempatanku to nakasih. Insya Allah tahun 2024 engka katu kasi tama calon anggota DPRD Provinsi Sulawesi Selatan. Atau kaya? Awe. Lobi sogo ye. Matonga-tonga, engkalinga jolo. Engkalinga, de' so bunga-bungai, matonga-tonga ka. Mana kecako? Awe, makurang teppai. Tosogi memang metto mi na teppari. Insya Allah tahun 2024 kakak tu kasi tama calon anggota DPRD Provinsi Sulawesi Selatan. Aja sana makin insya Allah jolo, engkalinga jolo lettu. Awe, insya Allah tahun 2024 kakak tu kasi tama calon anggota DPRD Provinsi Sulawesi Selatan, dapil Soppe Wajo, insya Allah. Pada idi mitu kasi urennuang, tatoddoka pale alhamdulillah, caki pale toddoka, toddo lalo ka kasi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.